ees on Santo Domingo katedraal, millega koos käib ka legend, mida hoitakse teatud määral elus ka veel tänapäeval. Nimelt, kunagi ammusel ajal olnud üks saksa perekond, ema, isa ja poeg rännanud Santiagosse ja teinud pausi siinsamas Santo Domingos. Olnud siis siin öömajale jäämas ja siis mingisugusele peretütrele olnud sakslastega kaasas olnud poeg meeldinud, kuid too ei võtnud vedu, kuna tegemist on olnud ikkagi sellise tõelise palveränduriga. Ja suurest frustratsioonist see peretütar siis pannud selle poisi kotti paar hõbemünti ja andnud ta üles kui varga. Ja mõistetigi siis see poiss süüdi ja pooti üles. Poisi vanemad siis jätkasid oma teed Santiagosse ja Santiagos tagasi tulles tulid ka siit läbi. Ja nende üllatust, nende poeg rippus endiselt nööri otsas, kuid oli elus. Ja siis poeg olnud öelnud, et mingisugune pühak hoidis teda kogu aeg nii-öelda kõrgemal, et ta ära ei sureks. Selle peale läinud siis vanemad siin kohaliku magistraadi juurde ja öelnud, et kohe-kohe tuleb poiss alla võtta, sellepärast et ta on ju elus ja ilmselgelt on ta süüta. Selle peale magistraat öelnud, et see poiss ei ole rohkem elus kui see küpsetatud kana minu taldrikul, mida ma parasjagu söön. Ja seda öeldes ärganud see küpsenud kana taldrikul ellu koos sulgede ja kõige muuga. Ja selline ongi siis see legend ja tänu sellele siis ka tänasel päeval siin katedraalis päris täpselt ei tea, kus ja millises ulatuses endal ei õnnestunud seda näha, aga väidetavalt hoitakse siin elusaid kanu ja väidetavalt on need kanad ka selle ellu ärganud esimese kana järeltulijad. Usk on uskumuse asi, aga vähemalt selline tore jutukene siia selle Santo Domingo katedraali juurde ka käib. Olen lahkumas Santo Domingost. 565 kilomeetrit on jäänud veel Santiagosse. Tänane plaan on ebaselge. Eks vaatab, kuidas tunne on, kaugele ja kuidas jalutab. Ja eks see selgub käigu pealt. Nii nagu näha, siis saksa poiss Anton on jäänud minust maha. Ma arvan, et ta on olnud väga tubli, et ta on need 2 päeva ja ilmselt ka veel varem meiega sammu suutnud pidada, sest arvestades, milline on tema jalgade seisukord ja kuidas ka videot vaadates on näha, kuidas ta minu kõrval lonkab, siis on vähe tõenäoline, et ta oleks lõpuni jõudnud minuga samasugust sammu pidada. Ehk see hetk pidi tulema varem või hiljem. Aga ma arvan endiselt, et ühe 20-aastase kohta on ta ikkagi väga-väga tubli ja kindlasti ta sinna finisteeri, kuhu ta jõuda tahab, ka välja jõuab omas tempos. Eks me jääme suhtlema ja tõenäoliselt me siis vahepeal ka jagan infot, et mis on saanud Chased ja kuidas on läinud Antonil. Mis puudutab vaatamisväärsuse, mis teile jääb, siis neid täna tõenäoliselt väga palju ei ole. See maastik on endiselt võrdlemisi ühtlane. Viljapõldude keskel kruusatee
võib-olla täna, mis on varasematest teistsugune, on see, et suur osa teest möödub ühe suure maantee ääres ja need väikeseid külakesi, mis vahepeale jääb, on võib-olla varasemast rohkem. Mis paneb meid mõtlema, et mida ma nende videodega seal Mesetas tegema hakkan, kui on ainult ühed sirged teed ja põllud vasakul paremal. Aga selle probleemiga tegeleme siis, kui see aeg kätte jõuab. Oleme jõudnud esimesse teele ette jäävasse külasse. See on selline suur kirik, mille ajalugu ma ei tea. Aga minu tänase päeva taktika on esialgu vähemalt hommikul siit küladest võimalikult kiiresti läbi jalutada. Ma ei jää siia kohvipausi tegema, sest nii nagu igal hommikul mul on vaja ära teha see YouTube'i video kirjeldus, pealkiri, thumbnail ja varasemalt oleme seda teinud teel kõndides, aga siis on olnud mul inimesed kõrval, kes seda teed ka nagu jälgivad. Ja muidu, kui ma siin nina telefonis muudkui toimetan, siis ma võin kuskil otsa panna või mööda milleski jalutada. Ma seda ei ole teinud. Ehk siis, kui video Hispaania aja järgi läheb avalikus kell 11, siis ma otsin sellise kohviku, mis on tund aega sellest 45 minutit ja võtan omale ühe tee ja siis selle tee joomise kõrvale üritan samal ajal need hommikused protseduurid ära teha. Minu saksa sõber kirjutas WhatsAppi 15 minutit tagasi, et tema alustas. Mina olen aga juba läbi esimese linna, mis tähendab seda, et mul on kuskil 6,5-7 kilomeetrit edumaad. Viimane info mul on see, et kui ta teeb, siis tõenäoliselt teeb ta lühema päeva ehk 22 kilomeetrit. Eks me päeva peale suhtleme ja arutame, kui tal on ikkagi tunne, et tahaks teha täna lühema päeva, aga homme on jälle valmis tegema pikema päeva, et tahab anda jalgadele rahu, siis ma tegelikult võin kaaluda ka seda, et teen ka mina täna lühema päeva. Sellepärast, et tegelikult oleks vaja riideid pesta. Eelmises kohas see riietepesu ja kuivati oli niivõrd kallis, aga ma arvan, ma oma pikki pükse pole nüüd juba ma nädal aega vist pesnud. Mis iseenesest ei ole hullu, sellepärast, et ilmad on olnud pigem jahedad ja nad ei ole saanud nii mustaks, et neid oleks vaja pesta. Ja teine asi, mis mul vaja on teha, on see, et mõelda, mis on see tempo, millega ma liigun ja hakata vaikselt mõtlema, mismoodi ma siit ka koju saan, sellepärast, et eile ma põgusalt vaatasin lennupileteid ja kui tänasest hetkest broneerida nädal aega ette või osta, siis see suurusjärk rahas oli 500 eurot, aga kui osta sinna juuni lõppu, mis on siit nüüd siis 4 nädalat, võib-olla 5, oleneb kuidas arvutada, siis see hind oli seal 200 ümber. Ehk et tõenäoliselt tuleb see otsus nüüd lähipäevadel ära teha ja hea on kasutada sellist lühemat poolikut päeva selliste asjadele mõtisklemiseks. Minu tee siis läheb siit trepist alla. Mööda seda teed pidi seal on kaugemale näha on ristumine ja siis siit niimoodi ülesmäkke sinna kaugele. Oleme nüüd jõudnud tähiseni, mis tähendab selle Junta de Castilla y León. Raudselt määldan seda nii valesti kui vähegi võimalik. Piirkonda,
kuidas nad seda ütlevad, et see on niisugune independent region on inglise keeles seal teejuhise raamatus. Ma ei hakka ise arvama, mis ta on, sest ma raudselt arvan valesti. Aga põhimõtteliselt on tegemist siis ütleme, kas siis maakonna või mingisuguse piirkonnaga, mis on kõige suurem. Ehk järgmised, kui me ei eksi, siis 400 kilomeetrit peaks olema nüüd siis selles piirkonnas, maakonnas, mis iganes selle nimi on. Mul on vaja minna sealt külast läbi, aga vahele jääb siin sellise suure trassi ehitus. Gracias, Pan Camino. Ja selleks, et teelised siit ohutult üle tee saaksid, siis on üks inimene saanud omale täiskohaga töökoha. Siis tema istub siin tee ääres, vaatab, ootab, millal jalutajad tulevad. Ja siis, kui on vaja üle tee minna, siis ta kas lubab või ei luba. Ma ei ole üldse kindel, kui hästi see siit näha jääb, aga me oleme jõudmas siia Redesilla del Caminosse ja nagu näha, siis 1,8 kilomeetrit on järgmisesse kohta. Ja ilmselt see on ka see koht, kus me peame seal söögipausi tegema, sest järgmine, kus on kohvikumärk, on juba 17,5 peal. Kell on 8:34 hommikul, mis tähendab seda, et praeguse hetkeks oleme siis juba ära teinud 10,3 kilomeetrit ja see tempo on kõikide nende päevade kõige kiirem. Ühest kohast selle poolest, et ma olen vist teist päeva kokku tegelikult üksinda. Esimene päev oli Orissoni ja see oli ülesmäge ja nüüd siis tänane päev. Ja üksi minnes on see tempo ikkagi natukene kiirem. 2022 aastal on püstitatud siis siia mingisugune peregrinadele mõeldud monument. Ja meie endiselt otsime märke. Seal on näha, et on nool. Järelikult peame minema siia poole. Nagu ikka, igasuguse Hispaania külakese juurde käib ka üks kirik. Siin on siis mingisugune väiksem söögikoht, mulle tundub. Vähemalt on toolid väljas ja siit alberges sees siis tõenäoliselt saab midagi omal osta. Aga nagu öeldud, kütame edasi järgmisesse külakesse. Viimasel 2 päeval on meil õnnestunud loomi filmida. Eelmistel kordadel on tegu olnud linnukestega. Siis seekord on näha, et meil siin tee ääres on väikesed kassipojad. Hakkamegi nüüd jõudma järgmisesse külakesse. Olen saanud peaaegu 3 tundi jalutada niimoodi, et ma ei ole pidanud pausi tegema. Suuresti sellepärast, et mul on kõik vajalikud asjad käte ulatuses. Need käimiskepid, mis oluliselt seda edasiminekut kiirendavad just ülesmäge, käivad mul tegelikult selle karabiiniga ja ma panen need selle koti sanga külge ja siis nad ripuvad nii-öelda üle õla. Ja ma saan nad ise kergesti kogu aeg kätte. Sest kui nad on rihmadega seal koti küljes, siis iga kord võtta kott seljast maha. Ja ühe korra ma olen küsinud ka kellegi abi. Siis, nagu näha, ma olen ühe kihi maha võtnud. See on lukuga selline pika varukaga särk. See protsess käib ka lihtsalt, et kõigepealt võtan ühe rihma lahti, õla välja, käsi varukast välja, kott jälle õlale tagasi, rihm kinni ja teise õlaga samamoodi ja siis ta jääb siia
vöökoha juurde lihtsalt kinni, sellepärast et see koti puusade rihm on nagunii üle selle. Ja vahepeal hakkas siis päike paistma ja siis mul nokatsile käib selline tagumine lehvik. Selle ma võtsin siit koti puusa küljetaskust, kus on seal mul koos siis see pearätilaadne asi ja kaelussall. Et nüüd, kui ma siia külasse jõuan, siis teeb natuke põhjalikuma ninapuuderduse. Tundub, et ilm läheb soojaks. Võib-olla panen isegi lühikesed püksid jalga. Võtan kõik need ülearused kihid ära. Päikesekreemi. Siis nagu öeldud, väike tee. Lõpetan ära selle YouTube'i video ja siis vamos edasi. Paar restaurante näitab, et on 100 meetrit seal nurga taga. Tegelikult ma näen seal ees ka ühte silti. See 100 meetrit ei ole nüüd küll mingisugune kõrvalepõige, mida distantsi pärast tegemata jätta. Siin ta paistab meile olevat. Tundub tühjavõitu. Ja mis mulle nüüd seda siin vaadates meelde tuli, on see, et täna on pühapäev. Vaatame, mis need sildid siin kirjutab. Cerrado. Mida tähendab Cerrado? Sábado y domingo cerrado. Ma pean selle järgi vaatama. Aga kui ma ei eksi, siis see tähendab seda, et laupäev ja pühapäev on asi kinni. Mis meie jaoks tähendab seda, et edasi on lihtne. Tagasi teele ja eks siis vaatab, kuhu ja millal välja jõuame. Et kella 10-ni, tegelikult meil ei ole ka aega nii palju, pool tundi, on veel 10-ni on tund aega, ehk siis kokku tund 20 on põhimõtteliselt veel jalutada. Minu tea, võib-olla ma jõuan järgmisesse kohta, et peast ei mäleta, palju sinna oli, aga võiski olla üks tunni jagu teed. Ma ei hakka seda protsessi ennast siin nii avalikult näitama, aga küll aimu saamiseks ma otsustasin, et ma teen selle jutumärkides ninapuuderdamise siin samas ära. Tulin sealt, kus oli see suletud kohvik, peab minema sinna ja siin on selline rahulik majade vaheline osa ja siis minu protsess toimub siin samas, et vahetasin ära pikad püksid lühikeste vastu, võtsin ära selle pika soojapesu ülemise otsa, panen päikesekreemi ja siis saab rahulikult edasi minna, et muidu oli kohe koht, et hakkab vaikselt palav ja higistama, et sellepärast oleks seda pausi vaja. See, et teed juua või midagi süüa, see ei ole nii oluline, sellepärast, et nagu ka varem mainitud on, et siis nende rasvavarudega saab siin tükk aega hakkama veel. Vahepeal on siis selgeks saanud seda, et Anton küll liigub, aga ikkagi kurdab valu oma paremas jalas. Ehk see lootus, et ma teda ootan ja me siit koos edasi lähme, on võrdlemisi ikkagi kustumas. Aga see on mulle pannud pähe hoopis uued mõtted. Ma olen siit hommikul tulnud kiirelt ja päeva alguses oli Burgos 70 kilomeetri kaugusel. Ja see on see koht, kus ma olen plaaninud teha seda puhkepäeva või kui üldse teha, et siis pigem seal. Et seal on midagi ka vaadata. Mis tähendab seda, et kui täna teha 35 asemel näiteks 45, siis homsesse päeva jääks 25 ja olekski kuskil kella 2 paiku Burgoses või samas, kuna seal Burgose lähedal on neid väikseid külakesi võrdlemisi palju, iga mõne kilomeetri tagant on alberge, siis äkki teha hoopis nii, et jalutada nii kaugele kui jõuab. Me võime siis arvestada umbes
12 tundi. Ehk et ma hakkasin 6 tulema. Ja kaugele ma siis selle 12 tunniga jõuan, tehes siis võrdlemisi ökonoomseid peatused. Ja võib-olla see on ka hea proovikivi selleks, mida ma olen viimased paar päeva mõelnud. Et öeldakse, et see viimane 100 kilomeetrit on Santiagosse päris karm ja mingid inimesed vist isegi ei ole jõudnud sedagi lõpuni. Ma ei tea, kas see päris tõele vastab, siin mingisugused külalegendid räägivad. Aga mul on mõte, et ma teen viimased 100 kilomeetrit 24 tunni jooksul. Ehk siis see tänane siuke pikem sutsakas oleks selline hea treening. Selles mõttes, et matemaatiliselt peaks olema 100 kilomeetrit 24 tunni jooksul tehtav. Kui sa kõnnid 5 kilomeetrit tunnis, siis sul jääb keskelt läbi 24 tunni peale 4,5 tundi aega puhata. Kõlab ahvatlevalt. Vaatame, kuidas see päeva teine pool välja kujuneb, sest ega need mõtted on ka siin alles hommikul 9:30. Pole veel esimest kohvipausigi teinud. Okei, edasi. Vot, ma olen alati öelnud, et siin nende külade juures olevad kirikud on proportsioonist väljas. Siis see on üks esimesi nendistest kirikutest, mis tundub, et on proportsioonis. Selline mõnus väike, siin on see puu, mis iganes tehnikat on siin kasutatud. Ja ei ole nagu seda tunnet, et see kirik nüüd kõrguks üle selle küla. Pigem sobib siia mõnusalt küla proportsioonidesse ja siia küla keskele. Kusjuures polegi ennem sellist puu ja ma ei tea, kas on mingi savi või mis tehnika see seal on. Polegi sellist kirikut ennem näinud siin. Kell on 10:10 ja ma ei olnud kindel, kas ma jõuan järgmisesse külakesse sellise varuga, et mul jääb aega ka video tegemiseks. Ja siis kuna see tee on siin selline kruusane, pikk, siin ei ole võimalus kuskil eksida ega millegi otsad koosardada. Siis tegelikult viimased 20 minutit käisin nina maas, õigemini nina telefonis ja sain kõik oma vajalikud asjad ära tehtud. Ja nüüd peame mõtlema, et hetkel on isegi tunne, et ma võib-olla siin, mis nüüd peaks olema 17,5 peal, ei hakkagi seda peatust tegema ja aega raiskama, vaid pigem lähen kohe raamatu järgi siia selle stage'i lõppu, mis on siis 22, midagi kilomeetrit ja võtan seal siis pigem juba ka lõunasöögi võtmes mingisuguse saiakese ja sealt siis tee. Villa Mayor del Rio peaks otsetõlkes tähendama linna jõe kaldal või siis isegi suurt linna jõe kaldal. Aga seda kohta tuntakse ka kui nii-öelda 3 valena. Ma ei tea, miks see 3 seal on, aga vale on igal juhul see, et tegemist on tegelikult väga väikese külaga, mis on üldse mingisuguse oja ääres ja mis on jõest nagu väga-väga kaugel. Et selline lugu siis selles Camino Frances giidi raamatus selle linnakese kohta. Linnaks. Küla. Aga nüüd siit edasi. Mis asja? Minu ees rühib üks, praegusel hetkel ei tea, kas mees või naine, aga ratastooliga üles mäge. Vaatame, ma küsin, et kas tal on abi vaja. Äkki ma saan teda natukene lükata, kui tal need sangad on seal olemas. Aga mine tea, samas ta võib-olla ei tahagi abi. Aga ma kuulsin küll sellest, et keegi teeb elektrilise ratastooliga seda. Aga see on nagu veel hullem. Päris ratastooliga. Ja ma olen
Ma olen olnud ratastoolis ja see ei ole üldse mõnus. No, päris lahe. Lähme vaatame, kas ma saan midagi teha või aidata. Hi, I'm Carol. I'm Wheelie Mum on Facebook, so some of you might have seen me there. Just bumped into Christian. We're on our way to Villafranca. And yeah, it's really interesting in the wheelchair. Sometimes in the wheelchair, sometimes crawling. Meeting all sorts of fantastic people. And everyone's got their own challenges and everyone's doing it their own way. Buon Camino! Seda kaameras ei ole kindlasti näha, sellepärast, et mina ei näe seda ka oma silmadega väga hästi. Aga seal eespool on üks roosa täpikene. Ja tema ongi see, kellega me siin oleme viimased, ma ei tea, ma arvan, pool tundi juba vestelnud. Ja nii kui Allamäe hetk oli, siis ütles, et ta kütab seal ees minema ja küll ma talle järgi jõuan, kui tee jälle ülespoole läheb. Siit on nüüd Järsk Allamäge sektsioon ja ma küsisin, et kas tal sellel ratastoolil on ka mägipidurid just selle mõttega, et minna ülesse, et siis ei hakkaks tagasi vajuma, kui on järsk tõus. Neid tal ei ole. Ta ütles, et tal mingisugused pidurid seal rataste küljes olid, aga need ta võttis ka ära. Ja tal on see 3. ratas seal ees ja selle 3. ratta küljes on siis ketaspidur ja siis jalga vahele tuleb selline, no ma ei tea, kas kangi moodi siuksed piduri heebliga asi, et siis saab kontrollida oma ratastooli suunda ja siis ka esimese rattaga pidurdada. See on siis ilmselt üks nendest populaarsetest albergedest, kus on bassein. Olen eile ja täna kuulnud päris mitmeid jutte sellest, kuidas siin linnas ööbitakse alberges, kus on bassein ja siis kellel on siin plaanis mingisugune sünnipäevapidu, et kes on siin kokku saanud ja mõte on, et teevad grilli ja sulistavad vees ja korra ma kuulsin mingisugust 3 Ameerika tüdrukut enda selja taga rääkimas, et nende suur plaan on tulla siia albergesse, kus saab sulistada ja aega rahulikult võtta, et selles mõttes mind see vees vedelemine nii palju huvita, ma võin kodus ka vees vedeleda. Minu eesmärk on ikkagi siit pigem see rada läbi jalutada, kui seda siin nii palju nautida. Aga no, jällegi jõuame selle juurde tagasi, et igaüks teeb oma selle teed ja otsused ja valikud ise. Ja ka jalutame siit mööda ja otsime süüa siis rohkem südalinnale lähemal. Seal üleval on siis näha kunagisi, sel ajal kutsuti seda Pilforadoks 10. sajandil. Aga see on siis Rooma aegades saadik, seal üleval on kindluse varemed. Mõlemal pool seda linna on ajalooliselt olnud pilgrimite haiglad, aga nüüd tänapäeval on need alberged koondunud pigem ikkagi südalinnale lähemale. Ja sinna me oleme ka kohe varsti jõudmas, ehk siis 22,5 kilomeetrit, kui ma ei eksi, on praeguseks tehtud. Ja teeme väikese lõuna ja siis paneme edasi. Selja taha jääb siis see Pilorado kirik ja siin vasakupoole ääres on tegelikult väga kenasti tehtud seinamaal. Nii, kuna ma ei tea, kui pikk päev mul täna tuleb, siis ostsin mingisugune peekonilaadne värk on. Saia antakse siin iga erineva tootega ka lihtsalt kaasa. Ehk siin on seesama mingisugune oma muna, kartul ja mingisugune omletisegu. Siis on saia, kus on siin erinevad katted, mingisugune juustuvärk, liha. Seda ma ei tea, mis asi see on. Ja tee.
Ühesõnaga palju kraami, vaatame, laadime kõhu täis ja siis loodetavasti me ei pea ennem õhtut enam uuesti peatuma. Olen teel siis Bellarado linnast välja, kuna see on stage end ehk selle raamatu järgi, millest enamus inimesi käivad, siis paljud siin juba istuvad kohvikutes või pikutavad tänava ääres siinsamas tänava peal ja ootavad, et alberged avaneksid. Mõned sildid, millest mööda jalutasin, näitasid, et alberged avanevad kas 1:30, 2, midagi sellist. Ehk et siis inimesed on teinud rahulikud 20 kilomeetrit, jõudnud kohale ja nüüd ootavad lihtsalt, et saaks jalad seina peale panna ja päeva nautida ja kes siis mida edasi tegema läheb. Enda pealt nii palju uudiseid, et Anton on ikka vahepeal liikuma saanud ja hetkel veel ei ole teada, et kas ta on valmis tegema 35,5 kilomeetrit. Et me leppisime kokku, et kui mina jõuan sinna 35 kilomeetri peale, et ma siis küsin ta käest, et kus ta selleks ajaks on ja kuidas tal tunne on. Ja kui on tunne ja tahtmine tal, et ta ikkagi tahab see 35 jalutada, teadmises, et ega homne päev kergem ei tule, siis ma täitsa kaalun seda, et ma võin teda seal oodata. Aga see selgub alles kuskil 13 kilomeetri pärast. Ehk et siis 2 tunni 40 minuti pärast. Seniks aga on mul jalutamist ja siinkord teele jääb õnneks päris mitu sellist külakest või kohta, mille kohta mul on ka midagi rääkida. Et vaatame, jõuame nendeni, siis seal ka nendest räägime. See on üks esimestest sellistest pargikestest, välja arvatud see, mis oli seal Logroño ja ühe teise linna vahel. Aga see on siin selle ühe linna kõrval, kus ma just läbi tulin. Ja mõnus puudealune roheline sahjusab tuld teha, lastel ronida, mängida midagi siin teha. Ehk linna kõrval selline roheline ala on midagi sellist, mis välja arvatud see üks koht ma näen ka siin esimest korda. Kui eile oli see, et hommikut oli ilm jahe ja kurtsid selle üle natukene, siis nüüd me oleme jälle teises äärmuses, et hetkel on varjus on 20 kraadi, kell on 12. Päike on, päris lagi pähe veel ei paista, aga varsti. Ehk on soe ja päiksekreemi läheb ohtralt. Ehk saab ka mingisuguse päevitsu peale. Jälle üks selline kena seinamaalikene, mis ei piirdu ainult ühe seinaga. Ja see nüüd siis peaks olema, tahtsin öelda tankla, aga tankla on siin kõrval, nii et ma ei tea, mis asi see on. Aga kena maal on igal juhul küll. Polegi ammu ühtegi sellist suurt ülesmäge rühkimist olnud. Seal ees see tee paistab üles väga minevat. See saab olema mõnus. Hea näide sellest, kuidas saab olla pisiasjade üle hea meel. Kui ma ennem kaugemalt näitasin seda mäge, mille tee ots läheb siit vasakule, siis tegelikult on päris hea näha seda silti seal otsa ees, mis ütleb, et minu tee läheb siit sellest künkest mööda. Vähemalt seekord läks mõneks. Seal on siis näha Dos Santose linnakohale Kalju seina sisse ehitatud pühakoda, mis siis peaks olema pühendatud Neitsi Maarjale ja väidetavalt ühe keskaegse näljahäda ajal olla Neitsi Maarja ennast seal ilmutanud ja andnud siis külainimestele ootust ja lootust. Et tänase päevani seal väidetavalt palverändureid õnnistatakse ja seal palvuseid peetakse ja kellel huvi on siis küllast olla võimalik saada ka võti ja minna seda pühakoda siis ka oma silmaga lähemalt vaatama.
ja minu sõber on ka uuesti siin meiega. Vahepeal Allamäega läks mitu kilomeetrit ette ära, ma jõudsin vahepeal õunat pidada ja nüüd me oleme uuesti jälle siin. Ja siit on ainult tal üles mäge minna. So you're good? So I'll walk ahead and you can catch me downhill. But slow down when you go past me. Okay, take care. No vot, kange tädike. No aga võib-olla ainult niimoodi ise pusides ongi see kõige õigem viis, et ühel hetkel võtad vastu abi sind mäest üles lükata, järgmisel hetkel astud bussi peale, siis juba sõidad läbi linnade ja enam kui arugi saad, siis oled juba ühistranspordiga Santiagos ja siis selle pole Compostela küsimisega enam midagi peale hakata. Oleme nüüd jõudmas Villampistiasse ja väidetavalt on siin mingisugune kohalik traditsioon, et kui pea kuskile purskkaevu pistad, et siis väidetavalt see ravib sind sinu väsimusest. Vaatame, jalutame siit läbi. Kas me seda purskkaevu ma tegelikult juba näen. See purskkaev on siin samas. Otse ees. Kui jõuame kohale, siis iseenesest võib ju proovida. No, kui traditsioon on, siis miks mitte. Ma arvan, et tegu on siis selle purskkaevuga. Siin on, kahjuks on siin vetikaid. Vesi on iseenesest vähe. Mingisugused kalakesed siin elavad. Aga no mis need vetikad teevad? Proovime ära. Sätime kaamera niimoodi, et see oleks ohutu ja kõrvad läksid ainult lukku. Kõrvad läksid ainult lukku, muud midagi. Aga sellisel suvepäeval natukene jahutavam on ta küll. No ma ei tea, kas ja kuidas see video peale jäi, aga tehtud ta sai ja eks siin natukene on seda video tegemisel progressi ka olnud. Tea, kas jällegi video peal näha oli või mitte, aga ma ei olnud seal purskkaevu juures ainukene, et seal ümberringi oli veel inimesi. Et kui varasemalt oli niimoodi, et 400 meetri kauguselt juba mingit väikest köhatust väelt kuulsid, siis pulss tõusis ja tahtsid kaamera ära panna. Ega nüüd ka mugav ei olnud. Ma tegelikult tahtsin algus oodata hetke, kus kedagi ei ole. Aga siis kogu aeg tulid ja tulid. Ühel hetkel ma mõtlesin, jumal suva. Ja siis ta tehtud saigi. Minul küll vett ei ole vaja võtta, aga ma arvan, et selline veekaev ja siin olev vesi vist ei kõlba juua, sellepärast, et siin on aqua tratada. Ma võin loomulikult väga suurelt eksida, aga minu meelest on mul kuskilt meeles, et kui vesi on joodav, siis on kirjas aqua potable. No vot. Tegelikult ei ole üldse palju sõnu, mis on vaja selgeks õppida või aru saada, kui siia tulen. Enamus asjadest on see, et näitad näpuga või nii palju ikkagi inglise keelt osatakse, et lisaks kätele saab natukene ka mõne sõnaga verbaalselt kaasa aidata. Aga endal on elu lihtsam, kui teed selle eeltöö ära, et aru saada, et millal on kohvikud kinni lahti, mismoodi on nädalapäevad, millist vett võib juua, millist mitte, mis on see traditsiooniline hommikusöök, mida kohvikutes pakutakse. Seal on mingi tortilla, patatas, vist on midagi sellist. See peaks olema see, mida me ükspäev sõime. Selline omleti ja kartuli ja asja segu. Aga kui sa vaatad seda
nimekirja, mis seal kohvikutes tavaliselt väljas on, siis ega mina seda toitu ja pilti kokku ei pane ja ma tellin suhteliselt suvaliselt nagu väljanägemise ja näitan näpuga ja tihti isegi tellin sellist toitu, mida ma ennem ei ole söönud. Aga teised, kes siis tulemas on, teadki, et selline väike ööltöö teeb elu alati natukene lihtsamaks. Aga mul on jälle sellised motivatsioonisirged. Ma arvan, et praeguseks on käidud 32 kilomeetrit. See tee läheb siit alla ja siis keerab sinna vaikselt ülespoole. Kui mitte homme, siis ülehomme peaks jõudma Burgosesse. Ja pärast seda siis loetakse, et algab Meseta. Ehk seal on küll jah, siuksed võrdlemisi künkaid ja aga ma olen ikkagi aru saanud, et sellega võrreldes on ta palju tasasem, üksluisem, lihtsalt sirged teed ja põlluväljad mõlemal pool, nii et suurt midagi vaadata ei ole. Ehk selles vaimus võime ju veel nautida neid vaateid, mis meil vähemalt praegu siin pakkuda on. Kohe saab 35 kilomeetrit täis. Ma arvan, et selles samas külas, linnakeses Lemkumb, mis minust siia vasakule jääb, siis ilmselt on aeg üheks uueks teepausiks ja võib-olla ka mingi väike saiakene. Ja siis tuleb otsustada, et mida edasi teha. Sest minu praegu parima teadmise kohaselt Anton ikkagi liigub selle mõttega, et ta tuleb siia. Aga mul on mõte, et äkki ma teen veel see 12 kilomeetrit, nii nagu ma ennem rääkisin, sellepärast, et isegi kui Anton tuleb täna siia, siis ei ole sugugi kindel see, et me homme hommikul siit jälle koos ära lähme. Või isegi kui me koos ära lähme, siis ta võib teha lühema päeva. Et see on sarnaselt nii, nagu Jay'ga oli 2-3 päeva ennem juba rääkis, et ilmselt mõtleb koju minekule. Ja tegelikult samamoodi Anton on mitu päeva öelnud, et teeb lühema päeva ja vaatab jooksvalt, kuidas läheb. Ta ei tea, kuidas päev kujuneb. Ja seetõttu siis ka sellest minu enda kõhklused. Aga siin on siis mingisugune kindluse varemed. Ma vaatan sellest giidiraamatust järgi, mida ta selle kohta kirjutab. Ei tea, ei leia midagi selle kohta. Eks ta mingisugused olulised varemed on, aga meile jääb see seekord siis teadmata. 35 kilomeetrit tehtud ja mingisuguse kohvikusse. Teeme siin siis mingisuguse tee ja võtame veel vett juurde, see sai mul otsa ja siis liigume edasi. Ikkagi teen see pluss 12 kilomeetrit ka veel täna. Nii võtsin siis peatuseks ühe musta tee, mida ma juba oskan öelda. See on un té negro, por favor. Ja siis võtsin omale mingisuguseid selliseid pähklaid. Ma panustan ikkagi õhtusöögile, mis on, kui iganes ma siis jõuan. Kohtusin ühe prantsuse härrasmehega, kes on juba 50 pluss päeva teel ja liigub siis 15 kilomeetri kaupa ja iga 4-5 päeva tagant käib kuskil alberges ja siis magavad kuskil maakohtades telgis koos oma koeraga. Vot, mina aga söön siin selle ära ja siis ma panen jalgadele või kandedele teipi, sellepärast et see lõpus tegelikult andis juba tunda ja ma arvan, et ei peaks seda 12 kilomeetrit ja ma saan aru, et see vist läheb üles mäge ka veel. Et lihtsalt, et olla kindel, et natukenegi rohkem on see asi kaetud. Kuigi mine tea, võib-olla mul selle päeva lõpuks tekivad ka mõned villid ja siis ma kõnnin nagu sõber Gandalf pärast seda
Villafrancat, kus see viimane puhkeklipp oli, on vist ainult 2 kilomeetrit otse üles mäge ja sealt edasi veel järgmised 10 kilomeetrit ei ole mitte ühtegi alberget ega ka joogipeatust. Ehk et nüüd ma olen positsioonis, kus ma olen 35 kilomeetrit kuus kõndinud ja tuleb vähemalt 12 minna edasi, sellepärast et tagasi ei oota mitte midagi. Ja siit siis natuke, et selline see tee on siit. Mitte küll väga järsk, aga püsivalt üles mäge. See küla, kus ma hommikust viimast korda sõin, ma ei tea, kui hästi on näha, aga on seal all. Oleme nüüd jõudnud ühe allikani, mis on, ma ei ole kindel, kas ta päris selle mäe tipp on või ei ole, aga vett siit igal juhul tuleb. Praegu on siin kirjas, et see joomiseks ei kõlba, aga see giidiraamat ütleb, et omal ajal olla see olnud see koht, kus pilgrimid, kes siis siin teel on, tassisid kaasas oma leiba ja see leib siis aja jooksul muutus loomulikult kõvaks, et see olla siis see allikas olnud, kus nad käinud seda leiba jaotamas, et see siis uuesti pehmeks saada ja midagi süüa kõlbaks. No, nüüd on juba täitsa kodune tunne, nagu matkaks kuskil Aegviidu kandis RMK radadel. Ümberringi on selline mets. Sellist langust nagu siinpool on meil liiga tihti ei kohta, aga mõned meil sellegipoolest on. Ja siis esimest korda mingisugused kuradi kihulased või mingid väiksed putukad kogu aeg näos. Ei saagi nüüd aru, et kas sellepärast, et ma päev otsa higistanud ja muutun neile apetiitseks või on lihtsalt selline metsane ja vähe tuulevaiksem koht, kus neile siis elutseda meeldib. Olen jõudnud nüüd mälestusmärgini, mis on püstitatud siia mäe tippu ja see on pühendatud seal Burgose piirkonna Hispaania kodusõjas langenutele. Ja minu tee läheb siit mäest alla ja ma võin öelda, et praegu on selline aeg, kus ma juba vaikselt hakkan tundma, et jalgades ei ole mitte ainult ebamugav, vaid seda juba võib nimetada väikest viisi valuks. Ja olen ka aru saanud, et kuskil siinkandis metsade vahel oli tolleaegsete palveränduritel ka probleeme kõiksugu varaste ja muude lontrustega, kes neile kallale tahtsid tikkuda ja selle vähesegi, mis neil on, ära võtta. Et seal giidiraamatus oli enam-vähem sarnane pilt, kas ta nüüd täpselt see koht on, kes seda teab, aga iseenesest ju varitsuseks on see hea, et ühelt poolt mäest pead alla tulema, tükk aega tuled, teiselt pool seal üleval poisid saavad juba plaani pidada ja eks siin metsade vahel see tee ei olnud tol ajal ka kindlasti selline, nagu ta praegu on, et väidetavalt olla see olnud ikkagi korralik padrik ja aja jooksul on see tee siin selliseks laiaks muutunud. Et ei olnud see elu tolleaegsetel palveränduritel ka üldse mitte lihtne. Ja kui ma nüüd ei eksi, siis see, mis siin ees mind ootab, on selle retke üks kõige järsemaid tõuse. Õnneks ta ei ole väga pikk, aga sellegipärast mõnus siia 35+ päeva. Keegi on siia kividest nooled teinud, sest no ilmselgelt kollase värviga ei saa.
aga kohtasin tee peal siis, võib-olla taga on näha ühte vanemat paarikest, kellel ilmselgelt täna on olnud samuti pikk päev. Kell on saamas 4:30 ja neil on veel 8 kilomeetrit minna. Eks nad ole ka positsioonis, kus nüüdseks ei saa edasi ega tagasi. Ja nende õnnetuseks see alberge, kus nad ööbima jäävad, ma saan aru, on reserveeritud ja see on neil veel järgmises linnas. Ehk et nüüd nad peavad see 8 kilomeetrit või palju siit on jäänud vastu pidama ja siis sealt nad ilmselt võtavad takso ja siis jõuavad oma ööbimispaika. Aga ega see lihtne ei ole. Ja teinekord, kui kõrguseid ei vaata, siis kilometraaži arvestamine võib olla ka keeruline. Teinekord ei ole sul piisavalt puhkepeatuseid vahel, mis tekitavad sellist väsimust, millega võib-olla on raske arvestada. Eriti veel, ma mõtlen just vanemas eas. Ja ilmselt on ka mingisugused tõusud, mis oluliselt rohkem läbi tõmbavad. Ja muidugi täna on ilm olnud ka võrdlemisi soe. Et hommik välja arvata siis, mis ma kuskil 9 või natukene peale ja ennem 10, kui videot hakkasin tegema. Siis vahetasin lühikeste pükste ja T-särgi vastu ja sellest alates on mul higi kogu aeg väljas olnud ja päike paistab, nii et vaprad vanakesed, pole midagi öelda. Ja kusjuures neil on mingisugune tuttav, kelle vanemad on vist Eestist olnud. Nii et maailm on väike.